Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dapetin Rinjani pakai cara halus apa cara kasar ya? Tapi gue yakin untuk mencapai puncak Rinjani butuh perjuangan yang luar biasa. Pakai cara halus, halus kasar aja dah. Wah. Iya, ada apa Bob? Ya ini udah mau berangkat kerja. Kan bulan kemarin udah jadi transfer. Emangnya masih kurang? Oh, buat sewa tenda. Ya udah, ntar kalau udah gajian Jani transfer lagi. Kalau gitu Jani berangkat kerja dulu ya. Makin dekat hari pernikahan, kok hati gue makin gak yakin ya sama Bobby. Semoga aja Bobby pilihan yang tepat. Amin. Berangkat dulu deh. Bang Kauk. Iya, ngapa ti? Bang, tolongin beli susu bang. Bang Panjul nangis aja ini. Emang udah habis susunya ti? Habis bang. Perasaan baru kemarin beli, udah habis aja. Gue beliin susu kudanil aja kali ya, biar cepat gede Tong Panjul. Di sini kagak ada yang jual susu kudanil bang. Udah beliin susu GSM aja. Ya udah, gue beliin dulu. Cep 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 cep. Nang ning ning nang ning nang ning ning nang oi. Anak babi, anak bagong, Tong Panjul jangan nangis. Duh, lama banget abang ojeknya. Bisa telat nih gua. Ada Neng Jani. Pantesan dari jauh terlihat seperti ada cahaya-cahaya kebahagiaan. Apaan sih Bang Gaung? Neng Jani mau berangkat kerja ya? Iya Bang. Ya udah kalau gitu, ayo abang anterin. Bang Gaung juga mau sekalian beli susu. Susu apaan Bang? Susu bayi. Oh, Bang Gaung udah punya anak? Bukan anak abang Neng, tapi anaknya adik abang. Anaknya adik abang? Maksudnya anak abang kembar? Maksud abang, abang kan punya adik. Nah, terus dia punya anak. Nah, anaknya punya adik abang. Gimana ya? Oh, ponakan maksudnya? Nah, iya begitu. Ya udah, ayo naik. Tapi Jani lagi nungguin ojol, Bang. Udah order soalnya. Dengan Neng Rinjani ya? Iya, Bang. Bang ojol yang ganteng. Udah lo cari orderan lain aja ya. Biar Jani gue nganter. Emang mau lo merusak kebahagiaan orang? Lah kagak bang. Tapi kan. Tapi ngapa? Nih buat beli bensin. Nah maksud saya ini bang. Nggak kebanyakan ini bang. Udah ambil aja buat lo semua. Makasih ya bangku. Yaudah yuk Neng Jani naik. Emang nggak ngerepotin bang? Abang ikhlas kalau tiap hari direpotin Neng Jani. Untung-untung belajar jadi suami. Wah. Buset, mata gua kagak salah lihat lah. Lihat apaan emang lu? Itu tadi kau bawa cewek kan ya? Iya, emang apa Den? Nyari pelet di mana itu bocah? Manjur juga. Dikit-dikit pelet, dikit-dikit pelet. Emang kau sejelek itu apa? Wah, parah lu, Lai. Kau dikata jelek. Gue bilangin orang ntar lu. Siapa yang kata jelek, pala licin? Lagian setiap manusia berhak jatuh cinta Den. Mau jelek kek, mau cakep kek. Jangan dikit-dikit dikata pelet. Kalau pelet beneran bisa mah, dari dulu aja Depi Nakaramoy gue pelet. Kak. Iya juga ya, kagak kepikiran gua. Makanya kalau lagi dibagi-bagiin otak, ambil Den. Jangan tidur mulu lu. Jadi kagak punya otak kan lu. Kak. Kan gua tidurnya bareng lu, Lai. Kak. Iya. Udah yuk kita keliling lagi. Siapa tahu nambah puyeng pala. Demen banget lu ya sama yang puyeng-puyeng. Ayo dah. Makasih ya Bang Kaung, udah mau nganter. Iya, sama-sama Jani. Jangankan nganterin kerja, nganterin ke KUA juga abang sanggup. Wah, kakak. Bisa aja Bang Kaung. Iya, Jani pulang jam berapa? Jam 11 malam Bang. Emang kenapa Bang? Ya udah ntar abang jemput ya. Nggak usah Bang, ntar jadi ngerepotin lagi. Kan abang udah bilang, abang siap direpotin Neng Jani. Sekalian mau mastiin kalau Neng Jani sampai rumah dengan selamat. Soalnya di sini banyak lelaki mata belang, Neng. Ya udah Bang. Ya udah kalau gitu abang pulang ya. Sampai berjumpa di jam 11 Jani. Mana seblaknya ya? Kagak ada mah. Ayo udah nyari kemana aja, tapi kagak ada seblak ceker kambing. Adanya ceker ayam doang. Ya udah, biarin anak kaileran. Ntar kalau anaknya diledekin tetangga, ayah juga kan yang malu. Iya tapi yang lain aja mah, mintanya jangan yang susah-susah. Pasti ayah beliin dia. Ya udah kalau gitu, mama mau makan telur dadar. Nah gitu kan dari tadi, kan gampang nyarinya. Tapi telurnya telur ayam kuluk ya. Iyalah, di mana nyari telur ayam kuluk mah? Udah telur ayam kampung aja. Bodoh. Pokoknya telur ayam kuluk. Kalau enggak, mama tidur di luar nih. Iya udah ya. Aduh. Dengerin ya, buat para istri-istri, kalau ngidam jangan yang aneh-aneh dia. Kasihanilah lelakimu. Ayah ngomong apaan? Kagak mah. Itu mah suami harus nurut sama istri. Iya kan mah? Iyalah. Ya udah, ayo cari telur ayam kuluk dulu dah. Sabar ya calon anakku. Hari ini kita makan telur ayam kuluk dulu. Besok baru dah kita makan telur baya. Mana bang susunya? Iya, abang lupa. Ya ilah bang, Tong Panjul udah nangis aja ini dari tadi minta susu. Iya udah, abang beliin dulu.